Bukidnon! Proud taga pangatukan, kidagan kag malaagan gasa sa kiniyahan. Proud taga Valencia. Gusto ka gwapo or gwapa? Ali na sa Valencia. Yo! Proud ta kita utaw tungod kay ang tao dire talentado. Regards lang me, Jason in town, the farmers, og sa tibuok kita utaw tribes. Atay nga COVID. Proud taga Manolo kay malambuon diri among munisipyo. Ug daghan ka diri ka amigo kay friendly diri ang mga tao. Ug daghan kag mga malaagan nga tsada kaayo. I love Manolo Forte. Proud taga Malay-Balay kay daghan estudyante dire manglabay. Tugnaw, di jud ka magmahay. Dali na sa Malay-Balay. Dali na mong tanan dinhi sa Malay-Balay. Proud taga Marama kay naa diri ang Malasugi. Mali. Proud taga Marama kay tanan tao dire nagpokus sa panginabuhi dili sa uwag-uwag. Proud taga Don Carlos kay mga tao dire mga humble ug always magpaubos. Proud taga Impasugong, lugar nga matahom ug lugar nga mahigugmaon ug higit sa tanan maabi-abihon. Unsa pa man ang gulat? Lagda sa Impasugong! Uy, kinsa magadong? Proud taga San Fernando. Ang kultura ipasigarbo. Sikreto pero milyonaryo. Ay guys. Kalimti lang yung tanan. Ay lang Quezon. Proud taga Quezon, kay among lutod nagmalambon. Dali na mo sa Quezon kay atong